sunzawm theina hei um nawk a. Kar hmasa khan inchuk lai 15-na Chanchin Ṭha Mathai bung 14-na thu ei lo inchuk ta a. Tuta kar inchuk lai 16-na Mathai bung 15-na chang 1-a inthoka chang 39-na chen ei hei en tlang nawk ding a nih. Vawisun huna Pathienin a mi ṭhuoinahai ei ngaituo a, lawmum ei zuk ti a. Pathien zar chauin biekin inkhawmhai pangngai angin fe thei naw inla khawm, Sunday school hai pangngai takin ei hang lak zawm pei thei lawmum ei ti a, Pathien kuoma ei lawmthu um sien la. Ei hei ti tak ang khan vawisun bung 15-na thu ei inchuk ding a nih a. Vawisuna inchuk ding hi inthieng nawna indik tak le mipui 4000 vai thu ti ei inchuk ding a nih. Mathai bung 15-na chang 1-a inthoka chang 39-na chena hin thupui ei Bible ei en chun thupui pali ei hmu thei a. Upahai thurosie bawsiet chungthua Isu indonna, Isu donna ti ei hmu a. A pahnina chun mi sukthieng nawtu, a pathumna chun Kanaan nuhmei ringna ei hmu bawk a. Chu zoa mi dang dang a sukdam zo hnunga mipui 4000 vai thu ei hmu a nih. Chuhai chu vawituk hin ei hang inchuk tlang ding a nih. A hmasan vawituk ei chang vawn ding hang tiem lang ka tih. Mathai bung 15-na chang 18-na thu kha vawituk ei chang vawn ding chu a nih a. Mathai bung 15 chang 18-na chun, baua suokhai ruok chu lungrila hung suok a na, chu ngei chu mihriem a sukthieng naw hlak a nih. Vawi khat hang tiem nawk ka tih. Baua suokhai ruok chu lungrila hung suok a na, chu ngei chun mihriem a sukthieng naw hlak a nih. Chu vawituka ei chang vawn ding a nih. Kei le ei subject-a ei lut chawt ei ta. Bung 14-na thu ei inchuk a tawpna khan ei hang en chun Gennesaret rama sukdama umhai ti a thu tawpnain ei hmu a. Isu Kristain Gennesaret rama khan midang tam tak a sukdam a nih ti ei hmu thei a. Vawituka ei hang inchuk ding bung 15-na chang 1-na ei hei ṭan chun, a thu hawngnain chu lai tak chun tiin a hawng a. Chu umzie chu Gennesareta a um lai zing chun tina a nih. Chu chu lai hmuna inthoka Jerusalem ei hei en khi chun mel tam taka inhlat chu an nih a. Bung 15 kha ei hang tiem zawm pei chun Jerusalema inthokin Farisaihai le dan inchuktirtuhai Isu kuoma an hung a. Ieng dinga i inchuktirhaiin upa thurosie chu an bawsiet hlak am a na, bei an fak pha an kut an sawp ngai si naw a, an ta, ti thu ei zuk hmu a nih. Chu chu vawituka ei inchuk ding thupui hmasa tak chu a nih a, upahai thurosie bawsiet chungthua Isu donna ti a nih. Ei hei ti tak ang chun, hi lai hin Gennesaret rama a um lai tak hin Jerusalema inthok khan Farisaihai le dan inchuktirtuhai Isu kuoma an hung a nih ti ei hmu a. Ei ngaituo chat chat chun, ngaituo phel phul ei ngaituo chun ieng dang rak a kawk dal thei, amiruokchu ei zuk ngaituo veng veng chun Isu Krista rawngbawlnahai a hma tieng bung 14-na chen kha ei lo en chun Farisaihai dam, dan inchuktirtuhai dam le midang dangin Isu inchuktirna kawng thua khan an lo selin, indonna, infi tuma indonna, zawna khir tak tak an lo pekhai ei hmu a, inchuk lai 14-na ei en khawm khan ei hmu thei a. Chuong ang chun, hma tienga thil tlunghai kha ei hang thlir chun, Farisaihai le midang dang sakhuo tieng panga hotuhaiin Isu Krista rawngbawlna an lo kal, an lo sel kal tumnahai kha ei zuk hmu thei a nih. Amiruokchu, annihai po po kha, hi lai thu fe dana inthoka ei zuk thlir chun, bung 14-na chena Farisaihai le sakhuo ṭhuoituhai, Isu lo dontu, lo indontuhai, sakhuona tieng panga Isu Krista kuoma zawna lo siem hlaktuhai po po kha local mi ti inla ei hriet thiem tak ka zuk ring a. A kha laia, a biela Farisaihai, a biel laia umhai, kha an lo ni ta a. Khanghai popo kha Isun a sel kal vong, a sel dong vong a, an inchuktirnahai le zawna an pekhai fiena dinga an thawhai popo kha Isu Kristan hnesaw takin a don a nih ti ei hmu thei a. Hi laia a danglamna tak chu, tuta ṭuma hunghai, Farisaihai le dan inchuktirtuhai hi a biel sunga mi kha ni ta loin, Jerusalema inthoka hung ngat an nih ti kha a danglamna pakhat chu a hung ni ta a. Local taka Isu, Farisaihai le mi dang dangin an lo thaw a, an lo hlawsam ta hnung khan headquarter-a an hang inthlun chu ni ding a nih a. Chu chu lei chun hi lai hin an headquarter Jerusalema inthokin Farisaihai le dan inchuktirtuhai hi an hung inthok ngat a, Isu hi an hung sel kal an ta ti hi lai hin ei zuk hmu thei a nih. An indonna hi thu poimaw tak a nih a. Ieng dinga i inchuktirhaiin upahai thuro sie chu an bawsiet hlak am a na, bei an fak pha kut an sawp ngai si naw a. Hi hi point tak hi an hung khel a, inchuktirtuhai le Isu khom kha an ti sa nuom ka zuk ring a. A hnungzuituhai khan kut an sawp ngai naw a. Chu chu lei chun Israelhai dan upa thuro sie an kal a nih ti an hung indonna a nih a. Hi lai hin ei hriet zauna dingin thil poimaw tak tak el a um a. Upa thuro sie ei ti chu Mosie dan kha a ṭhang ve naw a. Ei inchuk hmasak khan ei lo hril ta a. Chawlni inser ding ti ringawt lei khoma Farisaihai khan chawlni inserna le inzawm khan zui sap ding dan 39 lai an nei a nih ti ei hmu kha. Chu chu chau chu ni loin dan dang dang an lo siem khawm a, chuonghai chu upa thuro sie an ti a. Babulon sala an intang hnung khan, an hung kir nawk khan, an indin thar nawk a Jerusalem kha. Nehemia ziek dam, Ezra ziek dam ei tiem chun ei hril thei a. Jerusalem kul dam, Jerusalem temple dam a sie ta hnung, Babulon sala inthoka an hung kir khan an indin thar nawk a. Chu an indin thar nawkna inthok chun temple vongtu thiempuhai khan dan an siem a nih ti ei hriet thei a. Amiruokchu an dan siemhai hi oral tradition-in a fe a. Bauin an inpek sawng pei a, an inpek sawng pei a. Mosie dan ruok kha chu Bible-in a mi hril pek angin lungphek pahnia ziek a nih ti ei hmu thei a. Amiruokchu hi taka upa thuro sie ei ti tak hi chu oral tradition a nih. Baua inpek sawng a nih a. Ana chu BC, ni lo, AD 200 lai vel bawr khan an upa thuro siehai hi an hung ziek thlak ta a. Chu chu thuro sie an ziek thlakhai laia hi hi poimaw tak el. Amiruokchu hi laia ei hriet ding chu Isu hun lai tak hin chu upa thuro siehai hi ziekin a la um naw a, ṭawngbaua inpek sawng a la nih. Hi hi taka kut sawp ei hei ti tak el hi Isu le inchuktirhai kha an va por che de. Kut khom sawp loin an fak el a ti khom thil um thei ngai lo ni a. Chun bu bei an fak pha a hei ti, bei ei zuk ti tak hi, eini ei context, eini ei, a sap ṭawng taka sample food ei ti a, ei fak tak le hin an ang naw, eini chun bu ei fak a. Bu le hme, zing tieng le zan tieng, ni khata voi hni ei thaw dan tlangpui a nih a. Ana chu hi Isu hun laia Galili rama hin chu bu eini ei fak ang hi an fak naw a. Chu ni loin bei an fak lem a nih. Chu chu eini ta ding taka hi lai Bible chang hi ei zuk inlet ding a ni chun, bei an fak pha kut an sawp ngai naw a hei ti tak hi eini hmang dan taka ei zuk inlet ding a ni chun, bu an fak pha kut an sawp ngai si naw a ti ang zawng khoma ei inlet thei a. Hienga thingpui le bei va fak mei mei kha, khang ang kha ni loin, hi taka zuk ti tak chu bu fak an nih a tina a nih a. Bu an fak pha le khom an kut an sawp ngai si naw a, a hei ti chu an hei sel kalna tak chu a nih a. Ana chu hi lai hin an thu indon tak le an thu hang hril tak hi a kawk hi danglam tak a lo ni ta lem niin an lang a. Isu le inchuktirhai khan thlaler ram, Galili ram kha ei hang en veng veng a, hmun tam lem kha thlaler ram a nih a, tui harsatna a nih a, kut le ke hi Isu le inchuktirhai thu Bible-a ei hang tiem khomin khuolzin hmun dang danga fe kalang char char an nih a. Chuleiin chun kut le ke khom a bal khom chu ring a um a nih. Sawp der loa bu an zuk fak el chu ring a um naw nih. An sawp chu ring a um a nih. Amiruokchu hi taka zawna a um tak el pa hi iem a na ei ti chun, an upa thuro sie hin thil bu an fak ding a ni pha pha le malsawmna an hril hlak a nih. Kut an sawp hma lam hin malsawmna, chu umzie chu eini khawm bu ei fak ding tawm tak hin ei ṭawngṭai hlak a nih. Pathien kuoma lawmthu ei hril a, malsawm dingin ei hni a, ei ṭawngṭaina kha, kha ang deu khan kut an sawp ṭana inthawk hin malsawmna thu insam ding an nei a nih. Chu chu an upa thuro sie a um a nih a. Chu chu insam an ta, kut an sawp ding, kut sawp naran el kha ni loin malsawmna insam hma lamin kut sawp an ta. Chu chun a ti kher kher hai lem hin chu an tui hmang ding zat khawm kha a um pei a nih. Kut khing tieng panga tui chu zat a hmang chun khing tieng panga chu um zat, a kawpa sawp chun tui ti kha, khang ang nek nek chi te te kha upa thuro sie hin tam tak an lo nei a nih. Hi hi taka Farisaihai le dan inchuktirtuhai hin an hung a, Isu le a inchuktirhai thilthaw dan an hung sawisel tak hi malsawmna hril ta loa, kut taksa hriselna tieng pang tak ngaituo a an lo va sawp kha thu dang ni sien la, kha kha ni loa, kut sawp hma lama ṭawngṭaina kha um ta loa, direct taka an kut an sawp a, bu an fak el pa hi, ni hi an thaw indik naw ni ti, dan inchuktirtu le Farisai a bik taka Jerusalema inthawka hung ngat hai hin an hung sawiselna a ni a. Isu'n a dawnna ei hei hmu thei a. Chun ama chun an kuomah, nangni khawm iengdinga in thuro sie leia Pathien thupek in bawsie ta am a na? Pathienin i nu le pa chawimawi rawh, tukhawm a nu amanih a pa amanih hrilsie taphawt chu thi tei tei raw se, a ti si a. Exodus bung 20 ei en a, dan 10 pek kha ei en chun, i nu le pa chawimawi rawh ti dan thupek kha ei hmu a. Deuteronomy ziek ei en nawk chun, nu le pa chawimawi lo chu lunga deng hlum ding khawpa hrilna ei hmu bawk a. Chu chun hang kir nawk met ei ta. Farisaihai le dan inchuktirtuhaiin upa thuro sie an ngai poimaw dan chu, a ṭhenin upa thuro sie zawm lo chu uiretna ang tluk a nih, uiretna le thuhmun a nih, uire chu deng hlum ding a nih. Chuleiin chun upa thuro sie zawm lo chu deng hlum ding khawpa an ngai an ni a. Isu'n a dawnna hin dan 10 peka i nu le pa chawimawi rawh ti tak el kha a va kei dawk, a va lak dawk a, hi hi thu hin a dawn a. Chu chu iengtin am hi hi thu hi Pathienin a i pek ngei ngei, Pathienin Mosie hmanga Israelhai kuoma dan 10 a pek laia ṭhang ve kha ni siin, upa thuro sie pakhat a ni neiin hi hi dan hi a kal na a um a. Chu chu iem a na ei ti chun, nangni ruok chun tukhawm a nu amanih a pa amanih kuoma i mi sawrna ding hi Pathien kuoma pek a ni ta ti phawt chu, a nu amanih a pa amanih a chawimawi ding a ni nawh, in ti hlak a. Chuong chu in thuro sie leiin Pathien thu chu in bawhmang ta a ni hi, tiin Isu'n a dawn a nih. An lo practice dana chun, Marka ziek, tuta vawisuna ei Sunday School tak hi Marka bung 7-na le bung 8-na thu le khan an zul char a. Marka zieka ei en chun hi hi lai thu hi Korban a ti a. Chu chu iem a na ei ti chun Pathien kuoma pek, miin a nu le pa a enkawlna ding hang ti bik ei tih, material taka, sum le pai thil taka, a nu le pa a enkawlna ding, a chawimawina ding sum le pai kha Pathien rawngbawlna dinga a lo pek a lo ni chun, anni kha enkawl ta loin an khatin an um kha upa thuro sie hin a phal pek a nih. Chu chu tak el chu Isu'n hi laia a hung kei dawk hi a ni a. Pathien thuin i nu le pa chawimawi rawh a ti si a, upa thuro siein Pathien thu in kal a, Pathien thu ang ni lem ta loin, Pathien rawngbawlna dinga sum le pai amanih, a nu le pa enkawlna ding a lo pek dawk a ni chun, a nu le pa enkawlna laka ama chu fihlim a tih. A nu le pa a chawimawi ngai naw ni tiin upa thuro siein an lo hmang a ni a. Chu chu tak el chu Isu Kristan Pathien dan nekin mihriem dan in ngai poimaw lem a. Pathienin dan a i pek ngei ngei, i nu le pa chawimawina ding dan chu nangnin chawimawi nawna ding danin in lo thleng a, tiin hi lai hin Pharisaihai le dan inchuktirtu Jerusalema inthoka hung ngathai kawla hin Isu Kristan a dawnna a lo pek a. Chu chu chau khawm chu dit tawk loin Isun zawlnei Isai lekhabua mi hung kei dawkin anni chu kawknain a hmang ta a nih ti ei hmu thei a. Zawlnei Isai bung 29 chang 13-na ziek kha Isun a hung kei dawk a. Vervekhai, Isai hin in chungchang thu a lo hril lawk hin dik ngei el. Hihai rawi hin an bauin an mi chawimawi a, an lungril ruok chun an mi hlat si a. Iengkhawm ni sien la, an inchuktirnaa mihriem thupek an inchuktir leiin an mi biek hlak hi a thlawn el a nih, tiin Isaiin a lo ziek chu Isu Kristan kha thu ve kha hmangin inchuktirtuhai thaw danhai popo inhrilhlipna khawm ni chuong loin an thaw indik naw zie kawknain zawlnei Isaiin hi lai thua a lo hril hi Isu Kristan Pharisaihai le dan inchuktirtuhai kawknain a lo hmang ta lem hlau a nih ti ei hmu thei a nih. A hnuoi hang en nawk ei tih. Isu, mi sukthieng nawtu ti a thupui kha a lan zuol zing a, buon fak kut sawp loa, malsawmna hril loa buon fak ti khan inthiengna tieng pang an hrilna a Isu Kristan hung thawna a ni a. Chu chu ni lem loin Isun sukthieng nawtu tak chu iem a na ti a lo hril pekna thua hi lai hin ei hmu thei a. Chun mipui chu a ko a, an kuoma, "Ngai unla, a ngai lo thiem ro. Baua lut chun mihriem sukthieng nawtu a ni naw a, baua suok a chu ngei chun mihriem sukthieng nawtu a ni lem," a ta. Chu lai chun a inchuktirhai an hung a, a kuoma, Pharisaihaiin kha thu kha an hriet a, "An lung ni naw kha i hriet am?" an ta. Ama ruok chun, "Kung popo ka Pa vana mi phun naw chu phawi dawkin um a tih. Anni chu pawisa naw ro, ṭhuoitu mitdel an nih. Chuongchun mitdelin mitdel ma a ṭhuoi chun khura tla rel an tih," a ta, a dawn a. Chun Peterin a kuoma, "Tekhi thu kha mi hrilfie ta la," tiin a dawn a. Ama chun, "Tu chen hin nangni khawm hrietna nei loin in la um rawp maw? Baua lut taphawt chu phienga a tla thla a, inhnawmnaa pei dawkin a um ti in hriet naw am a nih? Baua suokhai ruok chu lungrila hung suok a na, chu ngei chu mihriem a sukthieng naw hlak a nih. Lungrila hin ngaituona suolhai, tuolthatnahai, uiretnahai, inditnahai, inruknahai, inheknahai, hrilsietnahai a hung suok hlak si a. Chuong chu mihriem sukthieng nawtu a nih. Kut sawp loa bu fak ruok chu mi a sukthieng naw nawh," a ta. Isu Krista le a inchuktirhai le an inbiekna thuhai kha lai thua khan ei zuk hmu thei a. Thiengna thua Pharisaihai le dan inchuktirtuhai hin an ngai poimaw a. Puotieng inlang mawina nasa takin an ngai poimaw lei hin an thil inchuktirhai hrim hrim khawm nakie ta zawlnei Isaiin a lo hril ta ang khan Pathien thu an inchuktir ta naw a. Chu chu ni lem loin mihriem thu an inchuktir ta lem a nih. Ṭhatna thu, felna thu, Pathien mithmua, Pathien ngaia fel va tling phak si lo. Amiruokchu mi mithmua fel le inthieng an ni theina dinga dan an nina ni siem fawm, upa thuro sihaia an inchuktirnahai kha Isu Kristan hi laia hi a hei hril chu a nih a. Isun mipui ama zuituhai popo kha inchuktirna a hei pek zawm nghal a nih ti ei hmu thei a. Chun mipui chu a ko a, an kuoma, "Ngai unla, ngai lo thiem ro," tiin mipui tieng panga, nakie ta chang a hmasa tieng, bung 15 chang 1 inthoka chang 9-na chen kha ei en chun, Pharisaihai le dan inchuktirtuhai Jerusalem inthoka hunghai le an inbiekna ei hmu a. Amiruokchu chang 10-na inthoka chang 20-na chen hi ei zuk en nawk chun, anni tieng pang kha ni ta lem loin, a topic, an thuhril tak chu a pangngai ni zing siin, amiruokchu kha kha thu hmang khan inchuktirhai le a hnungzuitu mipuihai inchuktirnain a hei sunzawm peina thu ei zuk hmu thei a nih a. Hi lai thu hi hotea inlang ni sien khawm poimaw tak chu a nih. Ei inlet dan le, ei ngai dan le, ei inthiem fawm nuomna a Bible chang ei hmang rawp chu niin an lang a. Baua lutin mi a sukthieng naw naw a. Pu tienga inthawka a sung tienga lut hin mi a sukthieng naw naw a. Chu nek chun sung tienga inthawka hung suok hin mi a sukthieng naw lem a nih hei ti tak el chang hi mi tam takin suol thaw nuomna leiin inthiem fawmnain hi chang hi ei hmang rawp hlak niin an lang a. Entirna dingin zu dawn nuomhai ta ding chun zu chu pu tienga inthawka sung tienga lut a nih a. Chuleiin chun zu'n mi sukthieng naw lo a tia zu dawnna sun lama hmang ti khawm hi ka na kawra khawm ka hriet zeu zeu ta hlak a. Amiruokchu ei ngaituo ding le ei hriet dinga poimaw hi laia um chu Isu'n practical taka mipui a zuk biek ding khawma a hril hi a poimaw bek bek a nih. A ṭawng thla mei mei naw a nih. Ngai unla a ngai lo thiem ro a ti nghe nghe a nih. Chu chu a implication hi hi thu leia mi tam takin zu dawnna amanih a naw a le thil ṭha naw tam tak thawna sun lama hmang thei a ni leiin, a ngai lo thiem ro a ti nghe nghe bawk a nih. Chu chu ni loa a pahni nawkna a inlet suol nawna dinga poimaw chu Isu'n hi hi taka hi hi lai thu el khela a bul tienga inthawka an thu chei kha, kha kha ei ngaituo a ṭul a nih. Bible hi ei nuomna nang a mi ei nuom ang anga ei inlet pha pha hin ei inlet suol hlak a. Chuleiin chun a bul tieng khan ieng thu am a na an chei, ieng thu tak am an hril a, Isu'n hi hi a hung sunzawm pei a nih ti hi ei ngaituo a poimaw a. Hi laia an thupui tak le an hril chu bu fak a nih. Zu dawn an hril naw a, thil dang an hril naw. Bu fak, kut sawp loa bu fak kha an thupui a nih. Chu chu lei chun Isu'n hi taka a hnuoi tieng panga a la hril ta pei hai hi bu a tina a la ni ta pei a nih. Thil dang kha a tina a va hung sa nawh tiin la an dik takin ka hei ring a. Chuleiin chun sun lama ei hmang dinga thil dang, thil ṭha naw dang pu tienga inthawka baua ei lak lut chu ei hnawmna a suok nawk a ta, chu chun a mi sukthieng naw nawh ti ang zawnga ei ngai a lo ni chun an dik naw nih. Bu a tina a nih a, bu kha ieng ang angin fa inla, kut sawpin fa inla, kut sawp loin fa inla khawm, ei bu fak khan mihriem a mi sukthieng nawna iengkhawm a um nawh a ti nuomna lem a nih. Pharisaihai khan kut sawp malama ṭawngṭai puma malsawm puma bu an fak khan a thieng a, a ni naw chun a thieng nawh a ni ti tak el kha Isu'n a dawn letna hi laia hi mipuihai khawm an chuktirna a, a la hung hril ta pei chu a nih a. Hi hi laia poimaw bek bek chu Isu Krista dawnna a pu tienga inthawka sung tienga lutin mihriem a sukthieng naw naw a. Chu chu nek chun iengin am mihriem hi a sukthieng naw a nih a ti hi a hrilna hi, hi lai hin a zuk hril zau a, a zuk hril put a, amiruokchu a thu hi an hril khawp el a. Sung tienga inthawka hung suok hin a nih mihriem a sukthieng naw lem chu. A hei ti tak el hin mihriem lungril a hril nuomna a nih a. Mihriem chu suola insie ngei ni a. Suola insie ngei nina lei hrim khan ei lungril put hrim hrim chu suol vawng a nih. Chang 19-na kha ei en a. Lungrila hin ngaituona suolhai, tuolthatnahai, uiretnahai, inditnahai, inruknahai, inheknahai, hrilsietnahai a hung suok lem si a, a ti tak el pa hi, hi hi taka Isu Kristan a hril tum le mihriem lungril suolzie a va hril nuomna a nih. Chuleiin chun pu tienga inthawka hung lut hin mihriem lungril a sukpawrche ngai naw a. Pu tienga inthawka sung tienga lut hin mihriem lungril sukthieng le sukthieng naw a umzie nei naw. Amiruokchu a pawrche tak el chu lungril pawrche taka inthawka hung suokin kha kha tak khan mihriem a sukthieng naw nih ti chu hi lai hin ei hmu thei a nih. Chuleiin chun ei thil thaw taphawt hi ei ngaituo chet chet chun ei kha ta, ei ka hriet naw kara ka lo thaw ni ti hi chu a um ka ring naw nih. Ei ngaituo a ei thaw nih. Ei lungril, ei thluokin signal a zuk pek a, ei kut hin a va thaw nih ti chu, science-in chu hai lem chun ei hriet hne saw hle ka ring a. Thluoka inthawk, lungrila inthawka hung inṭan a, chu chu taka inthawk chun thil ei va thaw chau hlak a nih. Nakie khan ei hril ta a, zu kha. Chuleiin chun kha kha ei hril ta lak lo leiin ei zuk hril pei ding a ngai lei ta. Tun, Lungril Isu'n a tina san chu, zu ka va dawn ding a ni chun, zu kha pu tienga inthoka hung lutin, kei kha mi sukpor che ni lem loin, chu hma chun thil um a um a nih. Isu Krista thil hril hi chu chu hmaa thil lo va um dai an ta. Chu chu iem a na ei ti chun, ka lungrila khan zu dawn nuomna a pieng phawt a nih. Chu chu taka inthoka hung suok chun zu ka va dawn a nih. Chuleiin chun ka zu dawn kha ni loin, keimaa inthoka zu dawn nuomna lungril hung suok khan mihriem chu a sukpor che a nih. Lungrila inthoka hung suok hmasa zet naw chun mihriemin thil ei thaw. Ka lungrila ka ngaituo ngai der loin chuong chun ka lo va thaw a. Ngaituo der loin chu lai chun ka va fe a ti hi thil um thei a ni nawh. Ei fena ding, ei thil thaw ding, iengkim hi ei lungrila ei ngaituo vawng a, chu chu hnunga ei taksa hin a phur suok chau lem hlak a nih. Chu chu lei chun a hmasa lem chu lungril a nih a. Lungril khan, mihriem lungril suol tak el, ei insiengna renga inthoka lungril suol ei nina a inthok khan ei thil thaw kha a hung inlang chau lem a nih ti hi hi Isu Kristan inril deu a zu khelna a nih ti ei hmu thei a. Chuleiin chun baua lut taphawt chu ei baua a lut a, ei inhnawm dawk a, a zo nawk el a. Amiruokchu lungrila inthoka hung suok khan mihriem a sukthieng naw a. Chu thieng nawna a inthok chun kakhawk suol tam tak el a hung um a nih ti hi laia inthok hin ei inchuk dinga poimaw tak el chu niin an lang a. Chu chu Peter zawna Isu Kristan a dawnna a inthoka vawituk hin ei inchuk dinga ei hei tarlang nawk ni sien la. Ei thupui a pahnina hei lut nawk ei tih. A pahnina chun Kanan nuhmei ringna ti ei hmu a. Nakie ta ka hei hril tak ang khan, vawisuna ei Sunday School hi Marka ziek le inzul char chara fe a nih a. Hi lai thu khawm hi Marka bung 7 chang 24-na inthoka chang 30-na ei hmu thei a. Amiruokchu Kanan nuhmei ringna ti hi ziek ṭhenkhata hai en chun Kanan nuhmei ringna ti ni lem loin Surophoiniki nuhmei ti dama ziekin a um lem ta hlak a. Ana chu a hmun kha thuhmun vawng niin a lan lang a. Tura le Sidon biela mi a nih ti a inthok khan ei zuk hriet thei a. Chun Isu chutaka inthok chun a suok a, Tura le Sidon biela a fe ta a. Chun ngai ta, chuong rama inthok chun Kanan nuhmei pakhat a hung suok a, Lalpa, David naupa, mi lunginsiet rawh, ka naunu khawhriin a man tlat a nih, tiin a khek a. Ama ruok chun bau khat khawmin a dawn nawh. Chun a inchuktirhai chun, Ei hnunga a khek a khek si a, infe tir el ta la, tiin an hung ngen a. Ama ruok chun, Israel hnam laia beram inhmang kuoma naw chu tir ka ni nawh, a ta, a dawn a. Nisienlakhawm nuhmei chu a hung a, Lalpa, mi lunginsiet rawh, tiin chibai a buk a. Chun ama chun, Nauhai bei lak pek a, uihai kuoma pek chu a mawi naw ie, a ta, a dawn a. Ama chun, Lalpa, ni chu a nih. Nisienlakhawm uihai khawmin an pu dawkana inthoka bei nawi tla chu an fak hlak an nawm, a ta. Chu phing le Isu'n a kuoma, Nuhmei, i ringna a nasa em el, i dit ang takin i chunga um raw se, a ta, a dawn a. Chuongchun a naunu chu chu chena chun a hung dam el ta a. Ringna example, ringna tekhi ding ei hril pha pha le Abraham-a ringna ei hril a. Abraham hi ringna huoisen, ringna a mi huoisen, a fena ding lampui khawm hre loa Pathien hnung zui tawp a nih ti Genesis kha ei en chun ei hmu a. Ringna ei hril pha pha le Abraham hi ei lungrila an lang hmasa tak niin an lang a. Chu chu ama chau ni loin Bible-a hin ei en a, ringna leia Pathien lo zuituhai Hebrai bung 11-na kha ei en chun ei hmu thei a. Amiruokchu kha laia zel sa ve ni chi si loa, ringna thu ei hril pha pha a, ei hril sa ve zie hlak chu Kanan nuhmei hi a lo ni ve a. Kanan nuhmei ringna hi a nasa em a nih ti hi ei hmu a. A ringna nasat em leiin Isu Krista khan a naunu kawla khawm a zu fe naw a. A naunu sunga khawhri man kawla thu a i pek ti khawm ei hmu naw a. Amiruokchu a nu ringna hrat a ring tlat lei hin a naunu hi ralkanga inthokin Isu Kristan a hei sukdam el a nih ti ei hmu thei a nih. Nuhmei, i ringna a nasa em el, i dit ang takin i chunga um raw se, a hei ti hin, a naunu damna dinga Isu kawla tlu lut, tlu lut a nih ti kha ei hmu a. Chuong taka um dingin Isun a zuk ti a, a ringna hrat em lei hin, ama khawm hi a naunun damna a hmu pha a nih ti ei hmu a. Sipai hotu khawm kha ei en chun a ringna kha a hrat em leiin a naupan damna a chang pha a nih ti ei hmu a. Khang ang kha Bible-a hin hmu ding an um zeu zeu a. Hi subject ei lut chun Isu Krista kha a bul tienga chang 20-na chen ei hang en khan Gennesaret rama la um, a bul khan ka hril ta kha. Chu lai tak chun a hei ti khan Gennesaret rama a um lai tak khan Farisaihai le dan inchuktirtuhai Jerusalema inthokin an hung a, Isu Krista an inselpui a. An sel hne ta naw. Amiruokchu an fe hmang ti khawm ei la hmu chuong naw a. An chuktirnahai po po kha ei hang hmu thei a. Kha po a zo hnung khan Isu Krista kha ama hung, iengtin am ei ti ding, ama hung bei tumtuhai, ama hung inselpuituhai le hang um zing khawm chu a pei ta naw niin an lang a. A tho a, Gennesaret rama inthok khan a suok a, Tura le Sidon biel tieng a fe a ti ei hmu a. Ei hriet fie nawk zuol theina dingin Tura le Sidon ei ti pha pha le a kawpa hril a nih. Tura hi khuo dang a na, Sidon chu khuo dang a na, a khuo dang ve ve an nih. Amiruokchu a biela ei hei lak pha pha le Tura le Sidon entirna dingin ei rama ngei khawm Jammu and Kashmir ei ti a. Jammu chu a dang dai a nih, Kashmir khawm a dang dai a nih. Amiruokchu state pakhat anga ei hril ding pha pha le Jammu and Kashmir ei ti a. Ram pahni hming kha ei kei kawp a, Jammu and Kashmir a hung nih. Chuong bawk chun Tura hi hmun dang a na, Sidon khawm hmun dang a na, a na chu a biel kha ei hril ding pha pha le Tura le Sidon ei ti a, chu chu biel khat a nih. Amiruokchu ei hang hriet nawk dinga ka dit chu Tura le Sidon hi Israel ram ni ta lo a nih. Tura le Sidon chu ram dang, foreign ram a va ni ta a. Israel ram north, hmar tieng panga, hmar tlak tieng, north western side-a khan Tura le Sidon biel hi a um a nih ti ei hmu a. Tura le Sidon hi ei ngaituo pha pha chun ei lungrila inlang lo thei lo chu Jezebel, lalnu Jezebel, lalhai a inchuk a, Israelhai milim biekna a nasa taka ṭhuoi luttu zawlnei Elija le Elisa hai hun lai kha ei en a, nasa taka milim biekna a Israel ram a bikin hmar tieng pang lalram chawkbuoitu Jezebel kha, khanghai rawi kha Tura le Sidon ei ti pha le kha tieng lalrama inthoka hung an nih ti kha ka hei zep sa nuom a. Ei hei ti tak ang chun Isu Krista kha Gennesaret biela ama hung bei tum, ama hung inselpuituhai le hang um zing khawm kha a nuom naw ning a tih. A fe suok a, Tura le Sidon biel tieng a fe a nih ti ei hmu a. Chuong bawk chun Marka bung 7-na kha ei en chun khang ang thu kha ei hmu bawk a. Hi laia Kanan nuhmei hi ei hang hrilfie ding chun nasa taka hril theiin a um a, a hnuoi tieng panga Isun ui a ti le khawm khan a la hung inzuol nawk pei a, ieng lei am a na ei ti chun ui hi ieng ang am a na, ui hi ina tulai chu ui chu ina ei vai a, ṭha takin fak le dawn ei pek a. Tienlai khan chu ui kha a thlungin ei thlung ngai naw a, mani in hung sunga khawm ei zuk, iengtin am ei ti ding, ei kal khum ei ti el ding, chuong ang chun confine deuin ui kha tienlai khan chu ei vai ngai naw nih. Tukhawmin ei ram tieng chu a la ni tho ka ring a, ui kha ei in an um a, bu ei pek pha an fak a, ei pek naw le thil dang an fak a, thil dang ka ti chun hang hre thiem el ei ta, khang anga an hmu hmu fak awt lawk an ni lei khan, fak le dawn kawng thua Judahai hin Gentile-hai hi ui an tina san tak khawm chu chu a lo ni hrim bawk a. Israelhai khan chu Bible-a hril pekin sa thieng an nei a, sa thieng lo, fak thieng le fak thieng lo an nei a, an nuom nuom kha an fak kawt lawk el ngai naw nih. Amiruokchu Gentile-hai khan chu a thieng a thieng naw um naw a, an fak thei vawng a nih. Kha lei khan Judahai hin Israelhai ni lo, Judahai hin Gentile-hai an address ding pha le dan naranin ui hi an hmang tlangpui a nih ti chu ei lungril kil khata ei lo hei sie dingin ka zuk dit a. Hi laia Kanan nuhmei hi a nina kha a hriet a nih. Israel mi an naw, Juda mi an naw a, Kanaan mi an a, chu chu Israelhai ngaia chu ui tluk tirdak uma an ngai a nih. Amiruokchu hi hi laia a ṭulna hin nasa takin a tur a nih. A naunu a hmangaina hin nasa takin a tur a. Isu hi tu am a na ti khawm a hriet a nih. Israelhai nek hman hin Kanaan nuhmei hi, Kanaan nuhmei hin Isu kha tu am a ni ti a hriet lem a ni el dim ti ding khawpin a um a nih. A san chu a hei ko hin, Isu a hei ko khan, Lalpa ti khan a dit tawk ta naw nih. Lalpa ti khan tawp el loin, David naupa a la hei ti kher a nih. David naupa ei ti chun umzie nei tak a nih a, lal thla a tina el kha a ni naw nih. David naupa hang ti hin, David kha lal ropui tak a nih a, ama thla a ni chun David lalṭhungphaa inṭhung thei ti ang zawnga, political tieng pang taka ei ngaituo chun a lo kawk thei ngai khawm a lo nih. Amiruokchu a len lem, a umzie len lem chu David naupa ei ti pha phat le a umzie len lem chun iem an entir a ti chun David naupa ti chu Messi tina a nih. Inchuk lai 14-na kha niin ka hriet a, ka hriet suol naw chun. Kha khan Isu Krista ninahai ei hang hril a, iemani zat ei hril ta kha, mihriem naupa, Pathien naupa, Pathien beramte ti dam ei hril chau kha, kha laia poimaw chu David naupa ti khawm hi nih. Sam zieka dam ei hang en a, Messi chu David thla inthokin a hung suok ding a na, David naupa an ti ding a nih. Ti ang zawnga ei ngaituo chun, David naupa ti hi lal a va tina kher kher chau a chin tieng panga hril ei tih. David naupa ti chun David lalṭhungphaa hung inṭhung ding lal va ti chun a chin lem a nih. Chu chu neka len lema ei ngaituo chun David naupa va ti chun lal naran el ni loin Messi kha a tina a nih. Hi taka Kanaan nuhmei hin Israel history, a naw a leh Israelhai ringna, Israelhai sakhuo hi a lo hriet chieng hne hmel khawp el ti chu an lang thei a. A lungril pekna tak khawm a lo ni el dim ti chu a hnung le hma Bible-in a mi sui pek nawh. Amiruokchu a voi khat hmuna a Isu Krista kha David naupa tia a zuk ko theina hi, hi hi tak el hin i ngaituo ding tam tak a min neitir a nih. Isu kha a nu le pa tu am a na, khawlai rama hung am a na, ieng ang mihriem am a na, inchuktir, Isu hun lai khawm khan inchuktirtu Baptistu Johan khawm a um a. Chuong ang chun inchuktirtu hi Isu chau lo khawm inchuktirtu hi Israel rama khan tam tak an lo hmu ring a um a nih. Khanghai po po kha an um ti lai zing khan Kanaan nuhmei hin Isu hi David naupa tiin a hei ko nalna hin a homework chu a hne saw a nih ti hi lai hin an lang thei khawp el a. Amiruokchu Isu Krista donna a hawi herhai hi hang en chun, ieng ang takin am a thaw tum a ni aw ti hi eini chau ni loin a inchuktirhai khawm hin buoi fut niin an lang a nih. Lalpa David naupa, mi lunginsiet rawh. Ka naunu khawhriin a man tlat a nih tiin a khek a, tiin an kar a distance, an kar a la um di niin an lang a. Amiruokchu a hnung tieng pang khawm ni sien, a khaw tieng zawng zawng khawm ni sien la, a hung hnai pei a nih ti chu an lang thei a. Ama ruok chun bau khat khawmin a dawn naw a. Chun a inchuktirhai chun ei hnunga a hei ti ta. Ei hnunga a khek, a khek si a, infetir el ta la tiin an hung ngen a. Inchuktirhai hin, hrilfie bu ṭhenkhat ei en chun, inchuktirhai hin a khek, a khek lei hin an lo hnawt hmang tum a. Amiruokchu an hlawsam a tiin hrilfie bu ṭhenkhat chun a mi hril pek a. A ieng po khawm lo ni sien la, Bible-a a hung chuongna tak chu khang po po hnunga khan ei hnunga a khek, a khek el si a. A thil hni chu a tina a nih. Infetir el ta la an hei ti hin, a thil hni inhlawtlingtir la infetir rawh an tina a ni chu. Infetir el rawh ti chun hnawt zam rawh tina ni loin, a hni tak hi pe la, chuong chun lungawiin fe el a tih, ti ang zawnga inchuktirhai chenin an hung hni pekna lem a lo ni ta a nih. Hi hi lai kar hi tawite angin inlang sien la khawm, ka ti ang khan hrilfie bu ṭhenkhat ei hei tiem chun lungrila ngaituo ding sei tak a mi pek thei niin an lang a. Hi ta, hi a chung tienga, David naupa, mi lunginsiet rawh a ti hi a voi khat zuk khekna niin an lang a. Amiruokchu hnung tiengin a khek a khek a, anni hi a hnawt zui pei a, inchuktirhaiin an lo hnar pei a, amiruokchu an hnar hne ta naw a, ama tieng an ṭhang ta lem a, Isu kawla an hni pek ta lem a nih. Tieng zawnga ei ngaituo dingin nuom um ka hei ti a. Amiruokchun Israel hnam laia beram inhmang kuoma naw tir ka ni nawh a ta a dawn a. Isuin a ministry hi Israelhai chau ka sandam ding a nih. Khawvela mi popo ni loin Israelhai kawla chau tir ka ni a, anni chau sandam ka tih a tina ang zawnga a inlet ding a ni chun a inlet suol ring a um a. Isuin chuong ang tieng panga a hril nuomna a ni nawh. Amiruokchu priority a hmasa lem ding a um a, hraw ding a um a, Pathien hnam thlang an ni a, mission ei ti tak el hi, mission ei ti pha pha le missionary, mission field, ei nei tuta, ei nei mek le, ei fe mek dan hi ei ngaituo a. Amiruokchu mission ei ti pha chun, Pathien lungrila inthoka hung inṭan niin, Pathienin thuthlung hluia khawm mission a lo thaw zing an ta. Israelhai hmang hin Pathienin mission a fepui zing a nih ti ei hmu thei a nih. Chu chu hi lai khawm hin a la phur zing, a la fepui zing niin an lang a. Isu khan mission, Israel hnamhai popo an rengin an ni naw khawma, chanchin ṭha chu Israel hnamhai laia tung a ta, annia inthok hin khawvela a fe dar ding a nih. Chu chu a fe tum dan le Pathien thil tum niin an lang a. Hi tak el Isu'n a la hei ti khawm hi chuong ang zawnga ei inlet le ei hriet dingin a ṭha ka hei ring a. Israel hnam laia beram inhmang kuoma naw chu tir ka ni nawh a hei tina san tak chu, mi popo ta dinga sandamtu ni sienla khawm, Israelhai kha hnam thlang an nina leiin anniin chan ṭha chang hmasa an ta. Chanchin ṭha chu khawvelin a lo hriet ve ding, a lo hre ve ding a process kha Israelhai hmangin anni fe thlengin chanchin ṭha hi Gentilehai kawla khawm Israelhai hmanga fe ding chau a nih ti a channel kha kha laia a hril nuom dan niin an lang a. Amiruokchu nuhmeinu, Kanan nuhmeinu hin Lalpa mi san rawh tiin a hmabula bawkkhup. Nakie khan chu a hnunga a khek a khek a ni a. Tun chu hmaitawna an inbiek ta niin an lang a. A hmaa bawkkhupin Lalpa mi san rawh tiin a ṭawngṭai ta a ni a. A dawnna hi a la na zawm pei niin an lang. Isu'n nauhai bei lak peka uihai kuoma pek chu a mawi naw ie a ta a dawn a. Greek ṭawng hi ei ṭawng nekin tlawmin a lo hausa deu niin an lang a. Eini nei hang inlet hin, a sap ṭawng khawm ni sienla, ui ei zuk ti tawp a. A Greek ṭawng chun ui kha hril dan le ko dan chi dang a lo um niin an lang a. Hi hi lai taka Isu'n ui ti a hmang hi Mathai ziektu hin Greek ṭawnga a ziek a nih ei ti ta kha. Greek ṭawng hmanga hi taka ui a zuk hmang tak hi ui satliel, common taka ui ei va ti pa hi ni lem loin, ina dut taka an vai uihai kha a tina, pet dog ei ti, ei vai, iengtin am ei zuk hriet thiem el ka ring a, mani ina ui, ei family member, ei insung member pakhat ang ela dut taka ui ei vaihai kha ang chi ui a va tina a nih. Chuleiin chun hi taka Isu'n nauhai bei lak peka uihai kuoma pek a mawi naw ie a zuk ti hin, tirdak deua ui, Israelhaiin Gentilehai ui tirdak taka an hmu ang kha ni loin, dut taka ei insunga ui ei vai kha ang ui kha a tina a ni a. Uihai kuoma a zuk ti a, amiruokchu khawm khan difference a la um, a kar a la um tho tho, mihriem le ui inkar chu a la um tho tho a nih. Ieng anga ei dut, ei vai ui khawm ni sienla, ei nauhai ta dinga ṭha ei lakhai popo lak peka ei vai uihai kawla chu mihriemin a tu rama khawmin ei thaw ka ring chuong naw a. Kha tak el kha Isu'n a zuk tina a ni a. Amiruokchu, Kanan nuhmei ringna hi a rapthlak a. Nauhai bei lak peka a zuk ti tak chun, nauhai bei hienga einin, nakie ta a bula ka zuk hrilfiena kha ei la zuk hriet ka ring a. Bei ei ti pha pha le, eini chun thingpui le bei ei fak kha kha bei hlek kha hi ei zuk tiem khawmin ei lungrila um chu a zuk ni hlak a. Amiruokchu kha kha ni lo a nih. Hi taka a zuk ti tak chu nauhai fak ai tiin inlet inla an dik ka ring a. Bei kha bua an ring a nih ka ti ta kha. Khang char khan hi hin nauhai fak ai ai an fak ding kha lak pek a, ui kawla pek kha a mawi naw ie a ti a nih. Fak ding, voi khat fak ding char kan sung kima kan fak ding um sien la, dan a ranin ina ui ei vai khawma ei fak hma hlanin kha ti ei pek hlak. Ei fak, ei bu nawng hai kha ei hut buma ui ei pek hlak a nih. Chu neka dut deu khawm chu um thei ngai khawm chu ni tho a ta, amiruokchu dan a rana ei thaw dan ran chu ei fak hma hla ei pek hrim hrim hlak a nih. Hi hi taka Isu Kristan a hei ti chu fak hma hla kha ni loin, a fak ai, a nau fak ai kha lak pek a, ui kawla pek a tina a ni a. Chu chu a nih, a mawi naw ie a zuk ti tak chu Israel hai ta dinga thil ṭha, chatuon hringna dinga hung chawi chanchin ṭha le hi hi laia a rawngbawl laia damna ni sien la, thil mak a i thaw hai po po khawm ni sien, Israel hai khan an ta ding an chanpuol a nih. Chu chu lak pek a, ui anga an ngai Jentail nu kawla hang pek kha a mawi naw ie a tina a ni a. Amiruokchu Jentail nu, Kanan nuhmei ringna hi inpak a um a. Ama chun, Lalpa, ni chu a nih, nisienlakhawm uihai khawmin an puhai dawkana inthoka beinawi tla chu an fak hlak an nawm, tiin a la dawn a ni chu. Nauhai bei lak pek a, uihai kawla pek mawi naw khawm lo ni sien la, uihai kha ṭamin an um chuong naw nih. Ei fak nawnghai ei lak khawma, ei fak khawp pha pha le ei uivai kha ei la pek tho hlak a nih. Chu chu tak el chu hi taka Kanan nuhmei hin a hung sirsan chu a ni a. Puhai dawkana inthoka beinawi tla kha kha ui khawma an chang phak a nih. Chu chu bek chu mi pe rawh a tina ang tluk a ni chu. Nauhai chan ni loin, dawkana inthoka beinawi tla a nawi ṭil malsawmna kha kei mi pe rawh a tina a nih. A ringna le a thil hni hi very humble. Inngaitlawm takin a nina kha a hriet a ni chu ti. A thil hni kha a dit a, dit takin a hni a, amiruokchu a hni lai zing khan ama nina khawm kha an hriet chieng khawp el a nih. Voi khat khat chu nauhai chan khawm an pek hlak tho tieng zawng khawma a kar naw nih. Chu chu nek chun inngaitlawm takin puhai dawkana inthoka beinawi ṭil khawm uiin a rut hlak a nih. Chu chu mi pe rawh a tina a ni chu. Malsawmna tla hlek a sir le vela lo tla hlek hai kha kei ka tieng hung intlak tir rawh, keiin lo chang ve nge kha tla hlek hai kha a tina a nih. Chuleiin chun Isu Krista hin a ringna hi a hmu a, nasa a ti a, ropui a ti a, chuleiin chun a tla hlek ni loin a tak tak pa kha a pek a nih. I ringna hi a nasa em el, i dit ang takin i chunga tlung raw se tiin Isun Kanan nuhmei hi a dawn a nih. Hi taka inthoka inchuk ding poimaw, ei ringna hi ieng ang charin am ei ring, ei ngirhmun hi ei insui chieng a poimaw a. Pathienin a Naupa Isu Krista hmangin nang le kei mi suol ei nina inthoka mi sandamin ro hlutu ngirhmuna a mi ṭhut a nih. Ei nina chu an sang an ta. Amiruokchu ei nina tak el kha iem a na, mi suol ei nih. Pathien lunginsietna lei chauha ro hlutu ngirhmuna ngir thei hram hram ei nih. Chu chu ei ngaituo hlak nuom um ka hei ti a. Pathienin malsawmna eini tieng panga a mi vur hi a ṭhatna le a felna lei liu liua ei dawng phak chau a nih. Eini thaw dawk a um ve naw nih. Chu chu lei chun ei nina a inthoka, mi suol ei nina renga inthoka Pathien malsawmna le chanchin ṭha hi ei dawng ding ni sien la chu ei dawng phak ding a um teu teu naw nih. Chuleiin chun Pathien ei ringna kawnga hin Pathien kawla ei ṭawngṭai phat le dam, Pathien le ei inpawl phat le dam, ieng angin am ei inpawlpui hlak a. Ei chan, ei hni am, naupa tlan hmangin ka chan ai mi pe rawh a ti a, a hni ang khan ei hni am, annawleh hi hi taka Kanan nuhmeiin inngaitlawm taka puhai dawkana inthoka beinawi tla lo chang ve hi hi eini khawm ei ngirhmun ding a nih. Taksa dana khawm Jentail ei ni a, Pathien mithmua khawm mi suol ei nih. Chu chu lei chun ei ngirhmun hi hriin Pathien hi ei dawt hlak ding a nih ti hi ei inchuk nuom um ka hei ti a, ka hei zep sa ni sien la. Chang 29-na inthoka chang 31-na chen kha ei hei en nawk chun midang tam tak sukdam ti ei hmu a nih. Chun Isu chutaka inthok chun a fe a, Galili dil kawla a hung tlung a. A geographical location hai hi map-a hi hi a nih, hi a nih tiin hang khik chat chat inla chu ei hriet fie khawm ring a um a, amiruokchu ei harsat leiin ei hei thaw thei naw a. An vir dan kha ei ngaituo zawm theina dingin voi khat hang hril nawk ka tih. Gennesaret khuoa khan a um a, kha kha a bung inṭanna kha a nih a. Chutaka inthawk chun a fe a, Tura le Sidon biela a hang fe a. Chutaka inthawk chun a hung nawk a, Galili dil kawla bawk a hung nawk a nih. Galili dil kawla a hung tlung a, chun tlanga chun a hang fe a, chutaka chun a ṭhung ta a. Chun mipui nasa tak, kebaihai, mitdelhai, ṭawng thei nawhai, piengsuolhai hung ṭhuoiin a kuomah an hung a. A ke bula an sie a, chun a lo sukdam tawl a. Chuongchun mipui chun ṭawng thei nawhai chu an hung ṭawng a, piengsuolhai chu an hung ṭha a, kebaihai chu kea lawn a, mitdelhai chu hmu theia an hmuin mak an ti hle a, chuongchun Israelhai Pathien chu an inpak ta a. Kha kha tak el kha a hnuoia inchukna dinga poimaw hung ni a. Isu'n a sukdam pangngai el kha a ni naw nih. Zawlnei zieka Isu rawngbawl dan ding le Isu a hung huna a thilthaw dinghai ti kha hun hnuhnung ei ti el a, amiruokchu kha kha ni loin Messi hung pha pha a, Israelhai chunga thil tlung dinghai zawlneihaiin an lo hril lawk a um a. Chuonghai chu tuta ei zuk tiem dawkhai kha an nih. Kebaihai an lawn a, mitdelhaiin an hmu thei a, ṭawng thei nawhai an ṭawng thei a, piengsuolhai an hung dam a, ti tak el kha zawlnei zieka ei hmuhai kha an nih a. Hi po po an hmu ta lei hin Israelhai Pathien chu an inpak ta a, a nei tiin mipui hi laia um khawm, Galili dil panga Isu sukdam dinga mi'n an hung ṭhuoihai le a hung ṭhuoituhai khawm ni hai sienla, Pathien thilmak thaw kha an hei hmu chun Pathien an inpak a, Isu Krista kha an Messi a nih ti chu an hung ring a nih ti ei hmu thei a, a hnuoi tieng kha ei en chun chu chu a sukchiengna a nih a. Chun Isu'n, a thupuia mipui 4000 vai ti khan ei hang lut ding a nih. Chang 32-na inthokin, chun Isu'n a inchuktirhai chu a ko a, mipuihai hi tuhin ka kuoma ni thum an um ta a, fak ding iengkhawm an nei naw leiin ka lunginsiet bek bek a nih. Bu ngheiin kan fetir nuom naw ie, chuong naw chun lamkara chau rawi an tih, a ta. Isu ṭawngbau a inthok khan ei zuk hriet theina um a nih. Mipuihai khan Isu kha Messi a nih ti an ring a, a kawla um inhawi an ti a, a kawla an um a nih. Isu ṭawngbau ngei khan ei zuk hmu thei a, ni thum zet a kawla khan an um an ta. Isu kawla khan ni thum zet an um ta a, fak le dawn khawm an nei mumal naw niin an lang a nih. Chuleiin chun Isu'n hienghai hi kan fetir chun lam laka chau si rawi an tih. Ni thum zet bu fa ta loa um an ni lei khan an in tieng an panna a, nakie hin lama chau sing an tih ti chu Isu'n a hang hril tak chu a nih. Chun inchuktirhai chun a kuoma, mipui hieng zat zat khawpna khawp beiphek chuong zat lawm lawm thlalera khaw laia hmu kan ta, an ta. Chun an kuoma, beiphek iengzat am in nei a, a ta. Anni chun beiphek sari ngate tlawmte leh, an ta. Ama chun hnuoia ṭhung dingin mipui chu thu a pek a. Chun bei pasari le ngate chu a lak a, lawmthu a hril a, a khawi a. Inchuktirhai kuoma a pek a, inchuktirhai chun mipuihai kuoma an pek a. Chun an rengin an fak a, an khawp tawl ta a. An fak hma hlak khawm chu bawmrang sari an ruot sip a. A fatuhai chu nuhmei le naupang tiem loin patling ruok khawm 4000 an nih. Chun mipuihai chu an ṭintir hnungin lawnga a chuong a, Magadan ram a hung tlung a. Kha chen kha vawituka inchuk ding a nih a. Kha kha lai thupui a tawpna tak mipui 4000 vaina thu kha ei hang en nawk chun, kar hmasa khan ei inchuk a, mipui 5000 vai thu ei inchuk zo chau a nih a. Tuta kar hin mipui 4000 vai ei hmu nawk a. Isu'n hi hi ṭuma mipui 4000 a vaina le kar hmasaka mipui 5000 a vaina kha tlawmin an danglamna a um met a nih ti ei hmu thei a. Kar hmasaka mipui 5000 a vaina khan chu thilmak a thaw nuom a nih ti ei hmu thei a nih. Thilmak a thaw nuom a, chuleiin chun zawna mak tak tak an fak ding pe ro ti dama inchuktirhai kawla a hril a. Naupangte Philip-in a hung ṭhuoi a, ti dam ei hmu a. Chun Isu'n mipui kha a vai a nih, mipui 5000 kha a vai a. Pathien thilmak thaw hi an hmutir nuom kha kha priority, a thil tum tak niin an lang a. Hi hi ṭuma vawisuna mipui 4000 vai hi ei hang en veng veng chun, kar hmasaka a vaihai kha a lunginsiet nawh tina ni loin, tuta kara hi hi taka mipui 4000 a vainahai hi chu Isu Kristan a lunginsiet a, ama kawla ni thum lai an um ta a, fak le dawn khawm an nei mumal naw a. Chu chu hnunga an in tienga an kir a lo ni nawk chun, lam laka phingṭamin chau an tih, ti tak el kha Isu priority a hung ni ta lem a nih. Isu'n mipui kha Messi a nih ti an hriet leiin a kawla an um a, a thilmak thawhai hmu nuom le a bei fak nuom el kha an ni ta naw nih. Kar hmasakahai kha le khan an hung danglam an tah ti kha ka hei zep sa nuom a nih a. Hi lai vawisuna mipui 4000 a vaina tak hin chu a lunginsiet a, a kawla a nina hria, thilmak hmu nuom el ni loin, a nina hria a inchuktirna ngai nuom a, Pathien an inpak kha Isu'n a hei hmu khan a lunginsiet tawl a. Chu chu leia chu an khawpna ding hrim hrima hi ṭuma hi chu a vai an nih ti ei hmu thei a. Amiruokchu vel hmasaka a thaw ang bawk khan fak malha kha chu fe hmang sukriral mei mei kha chu a la phal chuong ta naw rawp a, an fak malha bawmrang sari an la rut a nih ti ei hmu thei a nih. Chu hnunga chun mipuihai chu an ṭintir a, ama khawm Magadan rama a hung a nih ti ei hmu thei a nih. Hi vawisuna Mathai bung 15-na a rengin chang 1-a inthoka chang 39-na chen ei hang inchuk thei chu ni sien la kha po khan, amiruokchu a khaikhawmnain a tawpna, vawisuna ei hang inchukhai kha a bul tak khan, ei inchuk dinghai hang ti lei ti, ei lo explain-na khan a khaikhawmna angin a thukharna hang siem inla ka nuom a. A pakhatna chun mihriem sukthieng nawtu chu pu tienga inthok ni loin, sungrila inthokin mihriem hi ei inthieng naw nih ti kha nakie khan fel takin ei explain ta hang ti lei ti, kim deu in ei zuk hril a. Sung tienga inthoka suok kha a nih Isu'n a ngai poimaw chu. Pharisaihaiin nasa takin an thaw a, pu tieng inlang mawi, bu an nghei khawma kawtthlera, an ṭawngṭai khawma kawtthlera, sawma pakhat an pek khawma pudina chenin an pek, mihriem ena chu sawisel ding um der loa fel, pu tienga inlang mawi an nih. Amiruokchu Isu'n pu tienga inthok kha chu mihriem sukthieng thieng naw, Pharisaihai khang khawp khan an felin dan an zawk kim a chu. An inthieng chuong nawh, inthiengna dan khawm a tam a tam an nei, an inthieng chuong nawh. Chu chu ni loin, pu tienga inthoka hung lut khan mihriem a sukthieng naw naw a. Chu nek hman chun lungril suol hrim hrim, mihriem chu suola insing hrim hrim ei ni leia, kha lungrila inthoka hung suok kha khan mihriem a sukthieng naw nih ti a pakhatna ei inchuk a. Chu zoa chun Surophoiniki nuhmei, Kanan nuhmei ringna kha ei hang hril ta a. Ringna indik tak le mani nina, mani umna hmuna inthoka Pathien ring, Pathien a nina hriet a, mani khawm ei nina hriet. Mi lien ei va bik pha pha chu ei status, social status ei nina kha ei hriet a. Ei va bik mi lien pa khawm kha status ei hriet leiin, ei va bik pha pha le ei um dan, ei ruolhai bik dan le an ang ta naw nih, ei um dan a dang a nih. Chuong char chun Kanan nuhmei ringna hin Pathien le ei indawr dan ding a mi inchuktir a nih. A pathumna chun Isu'n bei le nga sukpunghai hi a man um lo ni sien khawm, an fak banghai an rut khawmtir ti tak el hi kar hmasaka inchuk le khan a lan zul tho a, a san kha malsawmna ei dong reng reng. Zing ei thoa inthoka zan ei zal chen le ei inkar khawm ni sien la, Pathien malsawmna hi sum le pai annawleh vangneina a ei um dan zuk danglamna thei khawp malsawmna ei dong pha, malsawmna a ei ngai chau pa hi ei concept an dik nawna pakhat a ni a. Chu chu ni lem loin, Pathienin ni tina mi ṭhuoina, darkar 24 sunga Pathien mi ṭhuoinahai po po hi ei ngaituo chun malsawmna, Pathien malsawmna eini tieng panga inthoka ei phu le ei va dong theina ding thil iengkhom um naw sien la khom, Pathien thilthlawnpek liu liu malsawmna a nih ti kha ei hriet nuom um ka hei ti a. Ei tekhi rawp laka, a ṭhen chun in terms of cash, sum le pai a zawngin ei tekhi a. Darkar 24 sunga ka oxygen hip po po hi chu zat man chu a nih a, ti dam, ka ha, ti dam, ei taksa bung le chang ṭha taka a function, an sin seng an thaw a, damdawi ngai der loa Pathien malsawmna ei dong hi pawisa a inlet ding a ni chun chu zat chu ning a tih ti khoma ei sui nuom chun a poi chuong naw. Amiruokchu, a poimaw tak chu, hieng po po hi Pathiena inthoka a thlawna ei dong ngat a nih. Chuleiin chun Pathien thilthlawnpek hi, hi lai khomin an fak hma hla kha, khanga an chek dar mei mei kha Pathienin a phal naw a. Bawmrang sari an la ruot pit a nih. Chuleiin chun Pathien malsawmna ei nia, ei dong po po hi, ei the chek el hi Pathienin a phal naw a nih. Chuleiin chun malsawmna hi mi tinin ei chan pula dingin Pathienin a mi ruot pek hi a um vong a nih. Ei chan malsawmna hi um a nih. Amiruokchu eini fimkhur naw leia ei malsawmna ding ei bawbuk hi a tam a tam a um ding a nih ti chu ei inchuk ding ni sien la. A palina chun, thil iengma loa inthoka hnuoi le van siemtu ta dingin beiphek le nga tlawmte sukpung chu thil harsa a ni naw angin, ei hringna le ei thil nei tlawmtehai khom malsawmna nasa taka sukpung theitu Pathien a nih ti ei hriet zing a poimaw. Chu chu a thu kharna le a tawpna taka ei inchuk dinga ka hei dit a nih a. Pathienin iengkhom ni loa hnuoi le van an din a, thuin khawvel a siem a, iengkim a nuom dan danin a her vir thei a. Nang le kei ta ding khoma malsawmna tam tak el a mi pek thei zing a. Amiruokchu ei chan tawka ei dong peihai hi Pathienin a thlawna a mi pek a ni ang bawk hin undeserving ei ni chun, ei suolhai, annawleh eini fimkhur naw leia Pathien malsawmna ei bawbukna a hung um a lo ni chun, Pathien a petu hin a lak kir nawk thei a nih ti chu ei hriet zing a poimaw a nih. Malsawmna ka dong tia, ei malsawmna donghai Pathien chawimawina ding annawleh Pathien dit zawnga ei hmang lo a hung ni vei vei a ni chun, a mi petu hin iengtik lai khom a lak hmang thei zing a nih ti hi ei lungril ei hriet zing a poimaw a nih. Kha chen kha vawisuna ei inchuk thei ni sien la, Pathienin a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.